Oh my God. Be careful, baby. Ok, aquí están conectados en el blog Perfect Infinity, Cecilia, Elien. Oh, qué fuerte. A Sabina, Molly e hijita. Chicos, buenos días. Oh my God. Ok, así me despierto. Me he despertado ya hace rato, ya hace como más de media hora. Hoy día es miércoles, así que han venido las personas que cortan el pasto. Están cortando todo el pasto. Ok, antes que se acabe la batería. Vinieron a cortar el pasto, pero de paso van a cortar toda la mala hierba y todas las cositas de Molly Gardens. Por eso Molly está aquí, Max también, no pueden salir porque pues, obviamente Molly los va a ver y los va a comenzar a perseguir y todo. Así que voy a hacer desayuno, pero va a ser un desayuno distinto porque quiero hacer pan integral, pan, pero con huevo frito encima. Y tengo una palta, pero es bien pequeñita, así que no sé si alcance para 2 panes, no sé, o sea, para las rebanadas de pan integral, no sé. Así que acompáñenme en esta mañana. Espérate, ya vamos a regresar. Wait, I'll be back. Oh my God, siempre me da pena esto. I'll be back. Ok, tengo que hacer esto porque Molly sabe abrir la puerta. Ok, chicos. Oh my God, el Camaro. Con el Camaro vamos a ir a Miami. Y yo estoy en pijama. Es que Jim me dice que le va a poner fertilizante y quiere que la acompañe. Y dije, ok, ya, le paso para ver las plantitas. Look at the mangoes, baby. Look at this. Yeah. Look all the mangoes. Miren los mangos cómo están de hermosos. Miren este mango. See what it says. Oh my God. Put it on the base. Okay. As wide as the. And it's for 3 months. Oh, that's great. Ok, este es el fertilizante que compramos ayer en Lowe's. Miren, oh my God. Oh baby, look at the. Oh my God, look all the avocados. Miren todas las paltitas, aguacates. Oh my God, yo también, miren esto. Muero. Oh my God, baby. Wow, there's a lot of avocados. Wonderful. Miren qué hermoso este el día. Look at this. Look all these ones. Look all these ones. Yep. Oh my God, hay bastantes paltas. Look at that. Oh my God. Ok. El durazno también, miren todas sus hojitas nuevas. Pero todavía no veo flores, así que todavía falta para tener duraznos. Aquí está el limón, que tiene 2 limones chiquititos aquí. Lo malo de este limón es que cuando corre un montón de aire, al final se llevan las flores y cuando hay limones chiquitos se los lleva. Oh my God. I don't know what happened. ¿Qué pasó? Hold it up. Oh my God. Se secó, pero si estaba yendo súper bien. ¿Por qué? ¿De qué se ha secado? Estaba muy bien. It was doing all great. Now it's all black. Where are you? Max ya se dio cuenta que estamos acá. Stay. Where's your sister? Molly. Molly's sleeping. No, I don't want her to be crying in the garage. Molly. Oh my God. Max ya se dio cuenta que estamos acá y Molly no viene. Ojalá que no esté llorando en la lavandería. Y, ok, vamos a entrar por acá entonces. Oh my gosh. Molly, we're here. Ok, recién acabo de prender la cámara y yo decía, ¿dónde está? Maxi, ¿vieron cómo se pone a llorar, pobrecito? Ok, look baby, look at this. Hold it. Look my pepper. Look at this. Watch out. Oh, baby. Max, move. Look at did you see it? Yeah. Watch out, Max. Watch out, Molly. Move. Miren. Oh my, baby, look at this. Look this. Oh no, uno se cayó. Ay, no puede ser. Se cayó un pimientito. Miren estos pimientos gigantes. Mira mi mano.
Tamaño de mi mano. Y miren este gigante también. Ok, vamos a poner esto acá. Las demás plantitas de limón. Acá hay un limoncito. No sé si es limón o naranja, pero acá hay uno. Y miren todos estos limones. Como les digo, estas plantitas están para trasplantar. Y Jim va a ver ahora los... Go get my sandals. Ok. Maxi, don't kill it. Ay, este Max quiere comerse todas las lagartijas. Ok, voy a traer sandalias para Jim. Ok, en la mañana, como les dije, vinieron a cortar el césped. Y de paso cortaron toda la mala hierba. Y está por todos lados. Pero aquí está mi planta de papa. Y aquí está la otra papa. Solamente que... ven, ay, todo esto. Pero bueno, les pongo esto para que Max no se vaya siquiera a acercar y querer comerse la planta. Y aquí está, creo que les mostré en el blog anterior. Ven cómo le están saliendo los capullitos. Pero pues no hay ningún mango todavía. Aquí está un mulberry, pero los que cortaron esto parece que no se dieron cuenta y cortaron el otro mulberry. Where's the one that cut down? That one. See? I think they thought it was a weed and they just cut it. Miren, cortaron mi mulberry. Parece que no se dieron cuenta y pensaron que era una mala hierba y lo cortaron. Pero acá tiene uno chiquito y tiene hojitas, así que pues igual va a brotar, pero... ¡ay, cólera! They give it a little fertilizer? Yes, baby. It's alive. I mean, it has the leaves, but they're small. So it's gonna grow, but it's gonna take time. Watch out. ¿Sí? Maximiliano. Max. And look at this one. See? That's what I'm telling you. Yeah. See, look. They get black and they don't get bigger. So I think that one is... Yeah, but they're a great plant. Oh my God. They're growing like so fast. Come on, look at it. Come on. Quiero que vea. Hey, what are you doing out here in your pajamas? Look at this. Oh my God. Miren qué gigantes están estos. Y miren los de allá arriba. Oh, vaya, esto no se puede ver bien. Miren. See, not only do you put it mangos. around there, you put it as far out as your leaves go out. Okay. But you see the mangoes, baby? Yeah. Okay, Molly, Max. Ellos felices oliendo. Oh my God, a Max está que se le sale más el pelo. Parece que... Stay. Ok, vamos a ver. Uy, le voy a mostrar a Jimmy, te paso mis naranjitas. Ay, acá. Oh, yo pensé que solamente iban a cortar eso. No, han cortado todo. They cut the whole lot. They cut this area too, the whole lot. Yeah. That's great. Pensé que iban a cortar solamente lo de acá, pero cortaron todo eso también. O sea, es que todo esto es el lote, pues. Pero acá tenemos... Ok, ahora sí se ve mejor. Antes se veía todo hecho una desgracia. Look at these tiny ones. All of them are oranges. All of them. Look how many oranges they have here. Great. And this one too. They have oranges there too. La Tangelo tiene unos poquitos nada más. Ok, Maxi. Ok, chicos, esto fue... Let's go over and put a little more on the avocado tree. Ok. But let's go this way so they can see us. Yeah. Vamos por esta parte porque después ellos se van a asustar. Maxi, no, hijo. This is wonderful. Yes. Acá nada más bebé. Oh my God. Yo estaba editando un video, pero es que no puedo hacer nada. No puedo editar. Yeah, right? That would be nice. Yeah. Oh, look how they're playing. Look at how happy they are. Yeah, we got to go through here again and pick up like that. We got to get that plastic thing out. Oh my God, miren cómo juegan. Ellos son súper felices. And we got to get this tree out. That's the biggest threat This to our one. pool. Yeah. Este árbol de acá, tarde o temprano lo vamos a cortar porque cuando sea temporada de huracán, es más que probable que este árbol se caiga. No se ve muy seguro, así que hay que cortarlo. Los pinos se mantienen súper bien, pero este árbol está bonito y todo, pero por la proximidad y todo no es seguro, así que tenemos que cortarlo. Lo hemos estado cortando, como ven, poco a poco, pero no, hay que traer una máquina para que lo corten y se lo lleven, porque esto sí nos puede causar un daño, puede romper el screen cuando sea temporada de huracanes. But I mean, the hair that is falling, that Yeah. like a hole, is getting bigger and bigger.
Miren este hueco que tiene Max. El pelo está que se le cae y se le cae a pedazos. Un lizard chiquito. Hola lizard, hola lizard, hola lizard. Good boy, Maxi. Good boy. Baby Max is poopy. Good boy, Maxie. Good boy. Está haciendo su popó, mi Maxi. He's not walking anymore that much. Where's Molly? Molly! I don't... Oh, she's there on the chair. Oh, okay. She's taking the sun. Molly dice, ok, ya corrí, ya jugué, ahora voy a tomar el sol. Good girl, Molly. Good girl. Miren mis moras. Good girl, bebita. Oh, baby, why don't you put those also some in the mora? Like when we come inside, because this thing is locked. Okay, I'll save one hand. Molly, Molly. Stay there, bebita. Stay, stay, stay. Lay down, stay. Lay down, stay, stay. Toma el sol, hija. Toma el sol, toma el sol. Ya, vamos a estar por acá nomás. Ok, vamos a ponerle más fertilizante a todo esto. Y ya les hablo después. Y vamos a poner fertilizante a la mora y ya les hablo. Ok, chicos, voy a hacer el almuerzo. Acá tengo la mantequilla. Ok, este es un huevo que se van a reír conmigo. Dígame que prenda la luz. La vez pasada que comimos carne, ¿se acuerdan que partimos a la mitad porque pues era muy grande y era de noche y no queríamos comer tanto? O sea, tanta carne de noche. Lo partimos y el huesito, porque este es un T-bone, el AT, aquí está. Esa vez yo lo guardé el huesito porque no lo puedo partir y pues ni modo que le dé a uno y a otro no le dé. Entonces lo que hice fue, como son dos y sabía que íbamos a comer esto tarde o temprano, pues dije, ok, voy a guardar esto en la refri y cuando cocinemos esto ya tengo este hueso, ahora tengo dos huesos y pues ya le puedo dar un hueso a Molly y un hueso a Max. Y estos huesos, chicos, no pasa nada porque este es hueso de res. Esos huesos sí ellos no me pueden comer porque muchas carnazas que venden en el supermercado son de huesos de res, de vaca. Así que no hay problema con esto. Ellos ya lo han comido antes y no les ha pasado nada. Así que aquí tengo el hueso. Y ahora aquí tengo el hueso de Molly. Es que tienen que ser por iguales. No le puedo dar un hueso a uno y otro. No es imposible. Tengo que darle a los dos lo mismo siempre. Y ahí está Max descansando. Pero bueno, vamos a hacer el almuerzo. Voy a cocinar uno de estos. Esto compramos ayer. El chorizo no lo he congelado todavía porque dije capaz iba a querer comer hoy día. Pero no, así que hoy día sí lo voy a congelar. Y ayer compramos estos steaks también. Están bien, bien ricos. Me encanta esto porque esta pielcita, la grasita, le da un sabor bien rico. Así que aquí tengo un steak y acá otro. Voy a cocinar sí o sí este por el huesito que les estoy comentando, pero ya lo partiré como para que tengamos igual porque no creo acabar todo esto tampoco. Y a Jimmy le encanta bastante este corte. A mí también me gusta el corte, pero tengo que cocinar esto sí o sí por el huesito. Ok, voy a hacer entonces carne con ensalada y Jimmy está diciendo que también quiere que le haga frijol, así que necesito una lata grande. Ok, vamos a usar esta lata grande o dos latas pequeñas. ¿Esto cuándo vence? Esto vence en el 2023. Ok, este vence este año. Y acá tengo otro que cuando vence. Este vence el 2022. Siempre me gusta hacer esto. Ok, estos todos acá son de 2022. Alguno que sea 2021. Bueno, no hay. Y quiero hacer dos iguales. Así que voy a utilizar esos de aquí. Uno vence este año y el otro vence el año que viene. Y ahí está. Y los que falta vencer el 2023, 2024, lo que sea, esos los dejo para después. Cosa que de esa forma utilizo todo sin que se lleguen a pasar o expirar. Y eso es lo que hago con todas mis latas. Igualito. Las latas que tienen las fechas más recientes las pongo adelante. Y las latas que van a vencer de acá 2-3 años las pongo atrás. Y estoy como que así rotando las latas. Ahí arriba también. Con todas las latas siempre las hago de esta forma. Así que ustedes me dirán, ¿hacen lo mismo con sus latas? ¿Las rotan también o cómo? Ok. Dejando mis latas a un lado. Empecemos a hacer el almuerzo. Up with a slow motion crew, and we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money,
Ok, chicos, aquí está entonces el almuerzo. Ok, no tomó mucho tiempo que digamos hacerlo. Aquí está la carne de Jim, le puse un pedacito del mío para que pues esté casi igual. El frijol, carne, ensaladita, esta salsa mil islas, que es la que le gusta a Jim. Yo lo voy a hacer con la vinagreta que saben que hago. Y aquí está Gatorade, no, este es Powerade rojo con hielo. Así que este es el almuerzo de mi esposo, chicos. Esta es la manchita que cayó de acá. Pero bueno, aquí está el almuerzo de mi esposo, cuchillo, tenedor, servilleta. Y le voy a llevar esto ahora a la habitación. No sé si va a comer en la habitación o va a comer acá. Baby, are you gonna eat in the bedroom or here? Ready? Are you gonna eat there or here? I'll eat with you. Ok, entonces acá ya tengo esto listo, la sal, pimienta ya está. Entonces, cambio de planes, mi esposo va a almorzar acá conmigo. Pensé que íbamos a almorzar en la habitación. Baby, ready, come here. Ok, les hablo, chicos, cuando ya tenga todo listo para él y para mí. Ok, chicos, ya terminamos de almorzar. Me quiere dar sueño, pero no me quiero dormir. Ok, acabamos de terminar. No, ya almorzamos, ya no les pude como que grabar nada porque teníamos hambre, tenía hambre, ya más de 2 de la tarde. No, recién son las 2:13. Así que hemos almorzado a plan de una y algo hemos almorzado. Pero bueno, ya terminamos, no me quiero dormir, no quiero, oh my god, no me quiero dormir. Es que me da sueño después de, ¿cómo se dice? Después de almorzar, siempre da un poquito de sueño. Les di el huesito. No terminé mi steak, como la mitad. La tercera parte lo separé. Y yo tengo el plato acá al frente, lo voy a poner en el microondas y ya más tarde lo comeré. Pero le corté el huesito. Y le di el huesito a Max. Y el otro hueso lo tiene Molly, que está ya comiendo. Así que ellos van a estar masticando su huesito. Y tengo que seguir editando. En la mañana no pude editar porque mi esposo quería que lo acompañara cuando estaba colocando fertilizante a las plantas. Ok, chicos, entonces voy a editar, así que no hay nada como que súper interesante que mostrarles. Me voy a lavar los dientes, empezar a editar. Y más tarde, bueno, tengo que sacar a Molly y Max a pasear de acá unas horas. Y luego de eso tengo que empacar. Y tengo que empacar las cosas de Max y Molly porque tengo que llevarlos al dog sitter. Se van desde esta noche porque mañana tempranito nosotros nos vamos a Miami. Así que no voy a poder como que dejarlos mañana. Me hubiese gustado, pero va a ser súper alocado hacer todo eso. Entonces, no, mejor los dejamos hoy de noche. Después de que cenen, los dejo allá. Pero bueno, entonces ya les hablo cuando esté haciendo otra cosa interesante. Porque ahora voy a editar y eso no tiene nada interesante y no es nada divertido. Pero tengo que editar para poder darles video nuevo en el canal principal. Así que les hablo dentro de un rato. Oh my god, un conejito. Ok, chicos, a este punto no recuerdo exactamente en dónde nos quedamos. Creo que les dije que iba a editar. Pues les cuento que estuve editando desde hace rato. Casi la tarde después de almorzar me he dedicado en editar el video. Ya se está subiendo a YouTube en este momento. Molly, despacio, hijita. ¿Qué pasó? Molly, ¿qué pasó, hija? Oh, oh my gosh. Acaban de ver un... ¡Ay! Look at the rabbit. Miren, el conejo está allá. Ahí hay un conejo. Ven, esa abuelita es un conejo. Ok, chicos. Hay un conejito acá. Y Max y Molly ya lo están viendo. ¡Ay, no puede ser! Ok. Oh my god, the Wi-Fi is not... Estoy haciendo en vivo en este momento, pero me sale que... Ok. Voy a voltear la cámara. Estoy haciendo en vivo, chicos, ahorita. Miren, ahí están conectados. Vamos a ver quiénes están conectados en el en vivo. Están conectados, ¿quién? Fiorella, Maritza, Sabina. Oh my god. Ok, se está complicando porque... Ok. Sabina, Cecilia, Perfect Infinity. Miren el... Ok, ustedes están viendo lo mismo que estoy grabando ahorita con la cámara. Ok, ahora sí. Mi cámara de vlogs está como que fallando un poco. Oh my god, miren cómo se ve. Ven, se ve más oscurito acá. Ok, aquí están conectados en el blog Perfect Infinity, Cecilia, Elien. Oh, qué fuerte. A Sabina, Cecilia, Cornejo, Fiorella, ¿quién más? Jenny, Marina, ¿quién más, chicos? Ok, entonces estamos... Oh my god, ok, se está como que pausando. ¿Sí? ¿Se ve esto de madera? Sí.
Ok, chicos, voy a cortar el en vivo y lo voy a empezar otra vez porque tengo que prender, voy a apagar mi wifi y prender los datos de mi celular. Desde que habla el video. ¡Oh! Mi celular se acaba de poner la luz roja. Oh my god, no puede ser. Ok, corto con este en vivo y abro otro desde mis datos para que lo vean mejor. Ok, corté un ratito el en vivo, chicos, y me estoy dando cuenta que la batería de la cámara está en rojo, así que en cualquier momento se va a cortar. Había un conejito ahí, qué bonito conejito. Y pues estamos prendiendo el fuego. Okay, I need you to step back a little bit. Oh, okay. Oh my god. Be careful, baby. I'm careful. Oh my god. Es una romántica tarde aquí. Se ve así y estamos prendiendo esto porque Jim tiene tronquitos de madera. O sea, bueno, tiene troncos. Y porque debajo hay un montón de documentos. Documentos del trabajo que no los pueden simplemente botar a la basura, tienen que destruirlos porque son documentos bien privados de la empresa. Entonces hay que destruirlo, hay que deshacerse de toda la evidencia. Ok, vamos a estar acá entonces un rato, voy a ver si me puedo tomar fotos y empezar otra vez con el en vivo en Instagram. Yo los veo después, chicos. Tengo que empacar también y arreglar las cosas de Molly y Max que tienen que ir a la dog sitter. Tienen que irse con la niñera. Qué chévere, chicos. Miren, qué romántico se siente esto. ¿Es posible que nosotros vas mañana temprano con los perros? You want to? Sí, a 7 de la mañana. Oh, ok, ya. Le voy a escribir entonces a la niñera. Ok, voy a estar acá con Jim apreciando el fuego en esta tarde tan... Oh, baby, it's so romantic this. Nice. Look at your forest. Nuestro bosque. Dogs. Este pequeño... Esto Jim está diciendo que justamente lo habíamos dejado para que los conejos se escondan ahí, para no quitar después todo el hábitat. Oh my gosh. Ok, vamos a quedarnos aquí un rato más y luego ya nos metemos. Chicos, acabo de terminar de cenar ya. Han pasado varias cosas que no he grabado. Luego de la fogata continué con el en vivo en Instagram. La pasamos como siempre muy muy bonito en Instagram. Hubo una cuenta que se metió a preguntarme estupideces. Disculpen la palabra, pero es que eso es. Pero en esta ocasión dije, oh my god, ¿por qué el acoso? Así que lo único que hice fue bloquear a esa persona. Pero de verdad, chicos, no entiendo cuánta, o sea, de verdad, no entiendo la obsesión conmigo. Pero bueno, eso fue en un instante, así que ya fue. Luego de esto continuamos con el en vivo. Oh my god, hablamos de un montón de cosas. Estaba en pleno en vivo cuando mi esposo vino y me preguntó qué cosa quería cenar. Y luego me trajo la cena y ustedes lo vieron en el en vivo. Oh my god, pues súper bonito, romántico. Pero bueno, voy a terminar. El video ya se subió a YouTube, el video de mi máquina de coser. Voy a hacer la miniatura, los demás ajustes, los ajustes de siempre. Y ya subo el video de una vez, un 10 de la noche acá. Es decir que en México son 8 de la noche más o menos. Les quiero mostrar esto que me acaba de llegar. Ok, esta es la continuación. Se me acaba de llenar una memoria. Les estaba hablando. Les iba a mostrar algo y justo el celular, justo la cámara sale como que ¡pum! Ya no tienes espacio en la memoria. Miren lo que me acaba de llegar. Ok, es todo un desastre porque estaba organizando el tema de la ganadora del concurso, lo que le voy a enviar porque aparentemente, y tengo que arreglar también esto, aparentemente no le puedo enviar el spray. Esto de aquí no se puede enviar porque es inflamable, así que no le voy a poder enviar esto y me da cólera porque eso tiene un olor bien rico. Estaba hablando con ella y parece que quiere que le envíe uno de estos glosses que están abiertos porque yo se los he mostrado en videos. No es que lo haya usado, no recuerdo si lo usé o no, pero si es que lo usé fue para mostrarles en el video, pero no los he vuelto a usar. Por eso es que están con cajitas acá, productos que utilicé para video y ya nunca más. Y ella me comentó que sí, que no importa, que igual le gustaría uno de esos glosses porque le gustan los glosses con brillo. Así que le voy a mandar una foto dentro de un ratito con los 3 tonos que tengo para que ella escoja cuál quiere y enviarle ese en vez de este setting spray. Y me llegaron 2 paquetes. Y yo dije, oh my god, ¿qué es eso? Uno de esos paquetes, chicos, es esto que había pedido que voy a utilizar mañana cuando estemos en el carro. Esto es un chupón para el carro para poner la cámara. Oh my god, estoy súper emocionada. Aquí está y se ve muy bien. Tiene su plastiquito aquí de seguro, pero dentro de todo se ve muy bien, se ve firme. Ya lo probé acá y sí chupa muy bien, o sea, se mantiene bien duro. Y voy a aprovechar en llevar esto. Obviamente voy a llevar también este trípode de aquí. También tengo que llevar esto.
porque esto es lo que utilizo para el trípode, pero también lo puedo utilizar aquí y puedo poner mi celular, entonces podría hacer en vivos en el carro, pero así que se me vea muy bien sin estar yo sujetando el celular. Y justamente compré esto para que cuando estemos en el carro, poner esto en el centro, poner la cámara, que yo les pueda grabar como con más libertad estando en el carro sin tener que estar agarrando la cámara. Así que hace tiempo quería comprar uno de estos y por fin lo pude hacer, ya llegó. Lo otro que llegó fue algo que me enviaron para que haga review en Amazon y son estas luces LED. Oh my god, hace tiempo, o sea, me han llamado bastante la atención, pero nunca pensé en comprarlas porque pues no. Pero he visto que muchas personas, sobre todo en TikTok, en sus habitaciones tienen las luces en todo, en todo alrededor y pues da una calidez bonita. Lo que yo quiero probar es poner las luces detrás de cada mueble. Ponerlo detrás para que cuando esté hablando se vea la luz de los focos, pero también detrás de cada mueble se vea un reflejo de luz. No sé cuán potente es esta luz, pero es así y es de colores y sería chévere porque en cada video pondría un fondo de color distinto y se vería súper cool. Ahora, eso es lo que me han enviado. Me van a enviar también otro juego de luces, pero más grande aún, porque este no recuerdo cuántos metros dice que es, pero el que me van a enviar, o ya lo han enviado, falta que llegue a la casa, es mucho más grande que este. Así que, oh my god, voy a poder utilizar para todo el techo, para todo. Oh my god, va a ser como una fiesta este estudio. Ok, tengo estas dos cositas, entonces esto para estrenar mañana. Voy a hacer lo que me falta para subirles el vlog y empezar a empacar. No he empacado nada. Oh my god, no puede ser que no haya empacado nada. Pero es que no empaqué nada porque, ¿cómo les puedo decir? Porque he estado haciendo muchas cosas el día de hoy, chicos. Pero bueno, termino de hacer esto y empezamos con empacar y ya me ayudan a empacar ustedes. O sea, vamos a ver qué cosa llevo a Miami.